Royal. Bo wak, atrobe no. Ami lokual ku mi ta bisa ta simpel brother. A ta ki sip wak wak ki sorto di mente bo ta usa no. A ki sorto di mente bo ta usa paso ta kon por ta posibel ku bo ta bisa mi dia 21 numa awor tin elekshon brother. A mester tin di elekshon masha dia tòg. Of no, a Artikel dri, pagina kuater, den buki number 27, patras dje kaft, tin un handtekening pone, einan tin skibí ku je mag geen elekshon jameren als geen elekshon zijn te doen. Donder op! E di partido man nos a purba haña kontakto ku e lider politiko ku ta señora Giselle McWilliam, nos no a logra esei pero si nos a haña señor Steven Martina ku en todo kaso ta miembro pa partido man den e parlamento. Señor Steven Martina un felis dia. Masha masha danki pa e espasio duna na mi persona. Pa sigur sigur dal paso firme ku partido mal. Tin pregunta pa mi persona? Si, señor Martina, expectativanan pa loke ta trata eleccion, con bo ta mira partido Masha masha danki pa e pregunta. Echo ta ku nos a bin ta Verwagt spera hopi di pueblo y cu den paso firme blou nos ta move. Ok. Señor Martina, bo ultimo mensahe pa loke ta trata e votadonan? Masha masha danki pa e espacio pa mi duna algun palabra. Bo ta consciente, Codribo Steven. Bo ta blou pa Kòrsou. Danki, Masha señor. masha danki. Sí, danki, Sí, señor masha Martina. masha danki, masha danki. Sí. Bo ta para Suzy, no? Suzy Leon. Sí, no. I nos a logra haña kontakto tambe otro di e politikonan ku ta en todo kaso ta forma parti di e team di Man Pen ku ta bai elekshon ku ta señora Suzy Camelia Römer. Señora Römer. Danki GB, mi tin ku bisa ku m'a papia ku Giselle, anto nos tin ku bisa ku tur kos ta kla praktikamente pa tur kos pa ora nos bai E parti di elekshon, pasobra mi tin ku bisa, ta bon ora mi a papia ku Carl, ta bon pa nos bi ta bon pa nos bisa ku mi a laga kisas bai dilanti, pero e eksperensia ku ami por duna ta algu sigur ku tin un balor grandi agregá na kresementu i tambe sigur direkshon di e partido. I kiko ta e espektativanan di señora Camelia Römer pa loke ta trata elekshon di djabièrnè Bo awor? sa, e espektativa ta ku Kòrsou ta bai ta tur na man i tur na pen. Ok. Señor Römer, bo último mensahe? Pa pidi pueblo di Kòrsou pa kòrda mesora riba nos, no keda sin vota anto mi ta bisa Carl tambe pa sostené mi pa nos por sigui. Danki, señora Römer. Tur Danki los na bo, GB. No tin sexo. Na, na, sigur mi no. Ey, mi ta live, mi ta live riba Facebook tambe ke. Shona ka bai, sende. Pek. Bon, prome ke esei nos a logra haña tambe señor Charles Cooper di MFK tambe pa nos ban wak en todo caso kiko ta su expectativanan pa loke ta trata djabièrnè awor. Sí, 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 mi bai botaria. Botaria tambe na tur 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 oyentenan tambe tur esnan ku ta mirando nos riba Facebook. Sí, Jimmy. De manera nos a sali puntra kiko ta señor Cooper su espektativanan pa Oh, loke wak, ta mi trata. espektativa den tere kos aki ta, wak, no ta masha kos mi tin pa mi bisa, pero, wak, nos a laga asfaltá tur kaminda, nos ta asfaltando awor aki un bèki nos a bai asfaltá airport kompleto, pa kaminda di avionnan ta bai baha tambe, nan baha riba asfalt, ah, nos tin ku bisa Boca Tabla tambe, henter e área ei nos a bai laga asfaltá pa e kabritunan por kana riba asfalt. Nos ta pone Nos ta pone baksteen tambe pa tur hende Nos ta pone baksteen tambe pa hendenan por nos a asfaltá tambe Bahia di Santa Ana ya e ya e barkonan tambe ta pasa riba nan ta pasa riba asfalt bai pa den. Ok, señor Cooper, bo mensahe pa loke ta trata eleccion djabièrnè awor? Oh ya, mi mensahe, si, si, wak, mi mensahe pa pa loke ta trata eleccion, e gana aki ta nek dom. Nos a bai asfaltá tur hende, nos a bai asfaltá tur kos, nos a bai asfaltá henter Kòrsou, nos a asfaltá tur outo, drecha kaminda, sera tur buraku ku tin abrí, nos ta kla. Bon. Señor Cooper, danki. Danki na abo, Jimmy. Bon. Nos tin tambe lider di partido MFK, señor Gilmar Pek Pisas. Señor Pisas, un felis dia pa bo. Feliz tarde pa loke ta trata tur hende ku ta mirando nos e momentonan aki. Bas! Kon ta brother? Kos bo rustig? Señor. Kon ta Bas? Señor. Sosegá, semper trankil, bo mesa, semper sosegá, trankil. Señor Gilmar Pek Pisas, bo espektativanan pa loke ta trata elekshon? Mi ta kere ku e trabou ku nos a bin ta hasi sigur ta papia un palabra kla. Anto si bo mira grafieknan tambe tur hende por mira duidelijk den ki direccion e cosnan ta cana. Cual bo ami ta gaya donker mi ta, ma tua den cuerpo hopi largo, hopi rato ma tua den cuerpo, ke mi sa precies ki ta biba den curason ora ta trata curason di comunidad. Nos ta partido ka bacana den caya, mi sa bo ta comprende mi. Nos ta bacana den caya, nos ta gay ka bacana den caya, ma sali cana na di forty, fake forty na pia, ma bay te barber, ke mi a no ta problema. Nos ta ba den caya tur ora. Anto. Pasobra si sende Kòrsou. Ok. Señor Pisas, bo mensahe pa loke ta trata votadónan di bo partido? Pak, lokual ku mi ke bisa votadónan ta, ora bo paga kino bon, si bo wak e grafik, lokual ke ta bisa, loke nos ke ilustrá ta ku pueblo di Kòrsou tin ku sali bai vota gewoon. Semper trankil, sosegá, pero no keda sin vota. Bai vota gewoon, anto nos dal gewoon. Bo sa sa kon nos ta hasié, sende Kòrsou. Sende, sende Kòrsou. Bon, ocho, seis, kuater, sende. Ok, señor Pisas, bo mensahe? Bueno, cual cu mi tin e mensahe final ta pa pueblo di Kòrsou bay vota, anto ya di mesa wak e lider di MFK no tin cu vota pa e lider, pasobra ya ami ta kere cu sigur aparte cu mi tin barba salt and pepper mi haci un bon trabou, anto ta kai compa den pueblo mi ta cana den pueblo den señor ey nan tin cu bay haci gewoon, nan tur kòrda come pan cu aguacate. Señor, señor, señor Pisas a keda biba na Karawareweg? Nos nos a muda awor aki Jimmy, nos nos tabata biba na Karawareweg 324, awor aki nos a muda awor nos ta bai biba djis un otro kaminda, nos ta bai biba na Brabantstraat. Awor Jimmy bai serio. Banda, ban, mimi adre, ban.